Ekitabo ky'Omubuurizi eshuura ya kashatu. Ruhanga okuteekateekyera ekintu kyona obunaku bwakyo. Buri kintu kiine ebiro byakyo, kandi ekyatairweho ahansi y'eiguru kyona kiine obunaku bwakyo. Obunaku bw'okuzaarwa n'obunaku bw'okufa, obunaku bw'okubyara n'obunaku bw'okukuura ebyabyairwe, obunaku bw'okwita n'obunaku bw'okukiza, obunaku bw'okusheenya n'obunaku bw'okwombeka. Obunaku bw'okurira n'obunaku bw'okusheka, obunaku bw'okucura n'obunaku bw'okuzina, obunaku bw'okunaga amabaare n'obunaku bw'okugarunda hamwe, obunaku bw'okufumbatana n'obunaku bw'okwerinda kufumbatana, obunaku bw'okusherura n'obunaku bw'okubuza, obunaku bw'okubiika n'obunaku bw'okunaga, obunaku bw'okutaagura n'obunaku bw'okubaziira, Obunaku bw'okuhunama n'obunaku bw'okugamba, obunaku bw'okukunda n'obunaku bw'okwanga, obunaku bw'obweme n'obunaku bw'obusingye. Beitu omukozi atunga magoba ki omu bi ahendekyeire? Nkareeba emirimo ei Ruhanga yaahaire abantu kukora. Buri kintu akakihanga kiri kirungi omu bunaku bwakyo, kandi yaata omu mitima y'abantu ebiteekateeko by'obunaku obutarihwaho, n'obu omuntu araabe atarikubaasa kumanya ebi Ruhanga yaakozire okwiha aha kutandika okuhitsya aha muheru. Nimmanya ku hatariho kirikubakirira okushemererwa n'okukora gye ebiro byona ebi bariba bakiriho, kandi ku kiri ekiconco kya Ruhanga aha muntu weena okurya n'okunywa n'okushemerererwa ebi arikufeera kubi byona. Nimumanya ngu eki Ruhanga akora kiryagumaho ebiro byona, tihaine ekirikubaasa kukyongyerwaho nari okukituubyaho. Kandi Ruhanga akakihanga atyo ngu abantu bamutiine. Ekiriho kirabaireho, ekiribaho nakyo kirabaireho. Kandi Ruhanga agaruraho ekyabaire kiihirweho. Kandi nkareeba ahansi y'eizooba, omu mwanya gw'okucweramu emanja z'oburyo harimu obubi, kandi omu mwanya ogwabaire gurimu okuhikiirira harimu obubi. Nikwo kugira omu mutima gwangye nti, Ruhanga aryacwera abahikiriire n'ababi orubanja, ahabw'okuba buri kintu nari buri murimo akabiteeraho obunaku bwabyo. Kandi naagira omu mutima gwangye nti, Ruhanga naagyeza abaana b'abantu ngu babone kumanyiraho ku batari kindi kureka enyamaishwa. Ahabw'okuba ekihika aha bantu nikyo kihika aha nyamaishwa, nk'oku omuntu afa, nikwo n'enyamaishwa efa. Byona bigira emyikizo emwe, omuntu taine eki akiza enyamaishwa, ahabw'okuba byona ni busha. Byona biza omu mwanya gumwe, byona bikaruga omu mucuucu kandi byona nimwo birigaruka. N'oha orikumanya yaaba omwitsyo gw'omuntu gwinamuka ahaiguru, ogw'enyamaishwa gukashuuma omu itaka? Nikyo ndikureebera ngu tihariho kirikukirira omuntu okushemerererwa emirimo ye, ahabw'okuba ogwo nigwo mugabo gwe. N'oha owaakumugarura kureeba ebiribaho yaarugireho?